Algún día regresaré a tu boca, a buscar lo que me pertenece. Isleña mía, corazón de campanas, labios rojos del silencio, manos aladas. Algún día mi verso emigrante te entregará su dulzura de sureño, su sangre de temblor y navío. Repartiré tu belleza en el océano, que te disputen los navegantes submarinos, los peces misteriosos, la espuma celeste, las olas que regresan con escamas de colores. Algún día ya no habrá despedidas y me quedaré contigo, isleña mía, para siempre, corazón de campanas. Amor, de aquí hasta la muerte, te buscará la sangre de mis venas. Prisionero de las sombras, alma en pena, arrastrado y abandonado a su suerte. Amor, de aquí hasta la muerte te buscarán mis sueños infinitos, porque el amor no es solo un mito que duerme como una flor inerte. Amor, de aquí hasta la muerte, juro que la vida será un instante, porque viviré solo para quererte, porque vivirás para ser mi amante. Y el dolor o la alegría será tenerte, amor, de aquí hasta la muerte. La noche es una elegía que cubrió mis ojos con llanto, pero he vencido en este canto y ganado la luz del día. Por eso proclamo el amor que vence toda amargura, aunque aquella noche oscura cambió mi risa por dolor. La copa me llenaron de cieno, recibí el artero puñal del veneno. Me clavaron espinas crueles. Solo el amor salvará a la tierra, aunque el jardín se llene de rosas infieles, aunque el mundo se declare en guerra. No me dejes morir sin tu mirada, sin que los ojos tuyos me quemen con fuego de vida hasta mi muerte. No me dejes partir hacia el polvo, sin que tus manos sean tierra, y tierra hasta el día de mi entierro. Tu boca es lo que yo más quiero cuando simplemente me nombra, porque tu boca al decir mi nombre se convierte en pájaro que habla, en árbol que muerde y besa, en rocío que de amor suspira. Oh, yo prefiero tus ojos que me queman con fuego de vida hasta mi muerte. Tu piel está dividida en dos, en la que es tuya y en la que me pertenece. La tuya simple arena blanca, la mía caracola desvestida. La tuya descuajada de luna, la mía un poco más complicada, más terrícola, más planetaria, más volcán con fuego ardiendo, un poco más caliente, roja de sangre, roja de quemaduras. La que me pertenece es tu piel desnuda, por eso la he dividido en dos, una para ser simple arena blanca, la otra volcán con fuego ardiendo. En tus manos callosas las espinas florecen como llagas de rosas rojas. Ay, muchacha, muchacha olorosa, que sobre lirios caminas, yo te amo, amor de mi vida. Mi corazón en el tuyo se remacha, como al tronco del árbol el hacha salvaje, amor de mi vida. Quiero el vino o la miel sabrosa, dame tu piel y la frescura de tu boca, mujer amorosa. Concédeme una noche pura, libaré néctar como una mariposa para calmar mi amargura. Todo se reduce a dos círculos de fuego. Cuando me miras, cisne intacto,
almendra combatiente, primavera femenina, tibia paloma desenfundada en mi boca. Estoy como navegando por tu savia. Estoy como navegando por tu savia, muchacha de graneros crepusculares. Quiero una lección que me enseñe el color de tu bandera infinita. Oh, aroma deliciosa de la carne, me has invadido con rayos centáuricos. Seguirá vivo nuestro amor desmedido. Tienes firmeza en la guitarra, ardiendo en plena luna de fuego. Nuestro canto no morderá la tierra. Y tienen sus ojos el color de los pinos, y su boca es un lirio encendido. Vive en la isla de los sueños marinos, y su recuerdo atormenta mi corazón herido. No se borrará su rostro de mi memoria, y mis versos la entregarán al olvido. Su nombre es mi bandera de victoria, en el amor inspirado y del amor nacido. Corta o larga, pero esta es la historia de aquel último y feliz verano, cuando por el mundo en busca de gloria y de fama yo recorría. En un país lejano la conocí. Vive en la isla de los sueños marinos, y tiene sus ojos el color de los pinos. En una esquina se implantó la noche, llena de misterios, llena de jazmín, compartido, todo nardo, azul, repentino. Y fue como si la aurora decreciera. La noche creció como un relámpago, recién liberado, como una tortuga tentando ser almendra, amarilla, queriendo ser ojos de fuego. Pero había campanas colgando del cielo, pendiendo de una luz, regada por la saliva de la luna. Tenía tu cuerpo desnudo, aroma de rosas y trigos crepitantes, o estrellas que lo descubrían todo. De mi lengua estalla el fuego violento cuando recorro tus pechos infinitos. La sangre me hierve por dentro, grito. El manjar que toco me vuelve hambriento. Mis manos se hunden como un puñal. Abren su propio surco mis manos. Abren su propio surco mis manos. Mis manos llegan hasta el zarzal, donde espino y trigo son hermanos. Y voy y vengo hacia tu boca. Y llego y no me encuentro en ti. Y no me marcharé sin decirte que todo el amor a ti te invoca, que todo lo tuyo aguardo en mí. Y me despido sin nada más que pedirte. Muchacha de inmensa ternura, labrada de catedrales estatuarias, régimen de palomas intercambiadas, abriendo mis brazos a tus pétalos, invoco sobre tu transparente estructura la dulzura de tu luna fosfórica, con este designio construido y dictado por el lenguaje del trueno. Invoco no por voluntad del lodo, no por agrupación de semillas que se fortalecieron en sangre derramada, sino en la luz herida que creció, transformando la tiniebla fría en pequeñas caracolas desenterradas. Por quererte me quebranto. En tu ausencia lloro por no tener el tesoro. Para darte tengo el canto. No te vayas, te imploro. Para rogarte tengo el llanto. Eres la mujer que adoro. Por ser tuyo soy un santo. Oh amor de los amores, oh dolor de los dolores, oh beso de los besadores. Yo te canto como un peregrino guitarrero, entre coplas y vino. Oh amor, oh beso y oh dolores.
Sus ojos negros y agudos me atravesaron el alma. Yo pedí rendición, pero en mi boca se congregaron sus besos. Su lengua me quemaba como pequeños cuchillos de fuego, profundos, filosos. No conocí abeja más pura, ni probé miel tan salvaje. Fui como un toro furioso a devorar sus senos redondos y establecí allí mi guarida para vigilar su hermosura.